Snăn mơ̆ snăn lŏm kơkuh kơ jih jang ayŏng amai adơi lĕ ƀing khăp kơ ƀing. Snăn kâo čang pơmñă sa blư̆ lŏ kơ tơlơi pưk sang tơlơi rŏng kơ anai. Snăn drơi kơsem lăng kơ anăp anai. Tơlơi ñu kŏ mơjing. Anai jing kơ pul Central Highland. Ñu srăng ngă ƀơ̆ng huă, dŏ sang mrâo. Laih anŭn ñu pia anŭn ñu mdơ̆ng gơ̆ng hla khăn gru Đêga ala dăp ngư drơi. Snăn yơh, jing hla khăn gru anŭn jing tui si kâo blŭ mbĭt lăm phung ayŏng anai adơi adih, phung mĕt wa ƀơi adih ñu laĭ tơ̆n khăn gru kŏ man anai yơh, jing khăn gru phŭn. Khăn gru anai djŏ mơnuih pô mkra ôh, jing khăn gru anai jing Prăng mkra brơi kơ Đêga ala dăp ngư drơi mơ̆ng hlâo kơ thŭn 1975. Anăk Đêga ala dăp ngư drơi hlâo tơ anŭn laih. Anŭn drơi ƀuh ênuk anai lu ayŏng anai adơi adih dŏ tơ čar Mi, djŏ kơ ƀuh mkra ôh. Ngă khăn gru. Dua čô tlâo čô sa kơpul ngă hĕ hla khăn gru. Dua tlâo čô, rơma năm čô ngă sa khăn gru. Ƀĕ khăn gru anŭn jing arăng ka công nhận ôh, jing drơi ngă mă mrâo đôč. Snăn khăn gru kŏ êman anai yơh, khăn gru jing khăn gru mơ̆ng đưm đă ră hlâo phung Prăng. Drơi hlăm anŭn ñu mâo hră mơar boh lŏn Đêga ala dăp ngư drơi. Kŏ pin ia ala ƀôn. Anŏ dơ̆ anŏ ƀiă lŏn amĭ ama drơi, lŏn amĭ dơ̆ la ama dơ̆ sŏk anŏ drơi keng wiăng tơ anŭn. Mơ̆ djŏ msĕ si khăn gru mơ̆ng anai ôh. Snăn drơi ƀuh. Ƀiădah drơi mâo mơh, drơi hmư̆. Đăm ôh sa tỉnh hmư̆ đôč, ƀiădah drơi ƀu ƀuh ôh. Tơlơi anŭn jing mơ̆ mâo tŭ dưn ôh. Anŭn yơh kâo krăng laĭ nanao kơ tơlơi hlăm Yakơ đĕč 2 êlan 14. Ơ ayŏng amai adơi. Tơdah sa čô laĭ ñu mâo tơlơi đaŏ, ƀiădah mơ̆ mâo bruă ƀiădah ôh. Tơlơi đaŏ ñu sĭt ñu jing. Snăn drơi ƀuh yơh anai hĭn. Kơpul Central Highland dŏ tơ ala čar Mi. Brơi pưk prŏng sang prŏng mdơ̆ng, čang ngă sang kơnuk kơna Đêga ala dăp ngư. Čang ngă sang anŭn jing sang mă bruă kơ tơlơi Yuăn tŭ juă ngă sat anăk Đêga ala dăp ngư drơi ti Tây Nguyên dih, djŏ sa čô djuai ania ôh, lu djuai ania, hlăm anŭn ƀĕ 30 djuai ania. Ñu mơ̆ mâo kah pha, kah ană pha djuai ôh. Snăn drơi ƀuh jing tơlơi khăp. Snăn yơh, hlăm 1 Yôhan kơdrêč 4 êlan 8. Aê Diê jing tơlơi khăp, hlơi pô mâo thâo krăn Aê Diê ôh, jing ñu mơ̆ mâo tơlơi khăp, jing Aê Diê jing tơlơi khăp. Sĭt tơlơi khăp. Tui si ñu čih hlăm Yôhan kơdrêč 15 êlan 13. Ñu asăn asei kơ ƀing găp ñu. Yuăn laĭ: Vì bạn hữu mà phó sự sống mình. Snăn hlơi pô asăn asei mlei, kơ pô Khua Yang Yêsu tơlâo. Asăn asei mlei ñu kơ yua jih jang phung dŏ ti dlông lŏn anai, wơ̆t phung đaŏ, wơ̆t phung mâo đaŏ. Snăn yơh, đa ayŏng anai adơi adih, kơpul mkăn ñu laĭ, ih mŭt tĭng hmei kơ, hmei ru ih, ih mŭt tĭng hmei kơ, hmei pơklaih ih, ih mŭt tĭng hmei kơ, hmei srăng mă bruă ih. Ƀiădah, tui si kâo ƀuh, asăp mĕt wa drơi, dŏ hlăm kơpul Central Highland anai. Kơpul hlăm tơlơi mơ̆ng mrang jăk anai. Ñu dŏ čang kun ayŏng adơi, mĕt wa drơi tơ anăp anai. Srăng mŭt mă bruă mbĭt. Mục đích Yuăn pia anŭn čang brơi ƀuôn sang drơi kơtlaih hăng tơlơi kơtư̆ juă ngă sat. Kơtlaih hăng tơlơi kơnăp mơñai, kơtlaih hăng tơlơi ƀun rin. Snăn yơh kâo ră, kâo čang laĭ. Tơdah hla khăn gru Đêga ala dăp ngư drơi dưi mdơ̆ng ti ala čar Mi, arăng công nhận, snăn ñu pia, Yuăn pia tương lai gần, không xa. Tương lai không xa, ñu pia tương lai gần sẽ anăk Đêga drơi srăng jing. Kâo ƀuh, yua kâo ƀuh. Ƀuh ôh ƀă lă ôh ñu mơ̆. Tui si ñu pia hlăm tơlơi mĭn drơi, kơ phương hướng, xu hướng drơi ƀuh. Ñu mâo ƀui lŏ. Snăn ƀuôn sang ala, ƀuôn sang Đêga ala dăp ngư drei. Mpŭ bĕ kơ kơpul ñu pia tơlơi mơ̆ mơnăng jăk mơdah anăn Đêga Central Highland. Kơ yua dah phung anai ñu ƀu blŭ ôh. Ñu ngă yơh dih. Ñu ƀu blŭ ôh. Ñu blŭ hlŏng ngă. Tui si Yakơ dĭt 2 lăm 14. Snăn anai drei ƀuh. Hãy làm theo lời, hlăm dŭm hră Aê Diê. Hãy làm theo lời hlăm kơ Yuăn ñu laĭ. Brei ih ngă tui si klei ih blŭ hlăm kơ đe anai, đăm ih hmư̆. Leh ih mplư dih ih ôh. Hlăm Yuăn laĭ hãy làm theo lời, chớ lấy làm đủ mà tự lừa dối mình. Snăn yơh, anai hĭn tơ rŏng kơ anai jing sang kơnuk kơna Đêga ala dăp ngư dôk jưh kơdăp ti ala čar Mi. Tơnap anai ñu srăng mdơ̆ng hla khăn gru Đêga ala dăp ngư drei tơnăn. Tơdah ñu mdĭ mdơ̆ng, jing klei anăn dưi yơh. Jing Mi quốc tế msĕ si ñu công nhận yơh. Snăn ƀuôn sang Đêga ala dăp ngư drei. Drei sa ai răm wĭt. Tơdah drei mâo sa ai răm wĭt ôh, drei srăng rai tuč. Kơ yua si ngă drei rai tuč. Drei mduôn leh anai. Drei mâo thŭn leh anai. Drei thâo krao ôh tơnap anai. Ya klei dran truh kơ drei. Êjai drei dôk hdĭp anai, êjai drei mâo mông anai, tui si hlăm dŭm hră ñu laĭ. Drei đăo Aê Diê bĕ. Hă. Drei huĭ êgao mông, êjai mông pŏk ƀăng anai. Snăn ƀuôn sang Đêga ala dăp ngư drei. Snăn mơ̆ kơ ƀuh sa čô dôk ti Bình Thuận, mbruê. Ñu mơĭt hrei rup kơ yua Y Thi Ƀuôn Krông. Dôk ti ñu pia anăn Krông Ana. Ƀuôn Čăm Krông Ana. Mô̆ ñu jing Halim Ƀuôn Yă. Ñu ngă tăng tĭt kơ anak Đêga ala dăp ngư drei. Ñu pia đe dọa anak Đêga drei, ñu lợi dụng, ñu pia ñu laĭ ñu pô mă bruă kơnuk kơna công an. Ñu lu ƀing găp ñu. Snăn jih jang klei ñu ngă anăn kơ yua dah ñu mâo pô dôk kơ tluôn ñu hlei pô dôk phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, msur, mčŭt ñu, brei mdjiê mĕt wa ayŏng adei ƀuôn sang ñu, ñu hlŏng thâo, ñu laĭ ñu thâo mĭn, mâo thâo hriăm hră mơar, Yuăn pia mâo trình độ văn hóa, ƀiădah ti anăp ayŏng adei ƀuôn sang drei ñu mâo djŏ mâo. Tơdah phung mâo trình độ văn hóa anăn, ñu mă bruă kơ ñu pô. Msĕ si phung ayŏng adei mĕt wa drei, kơpul Central Highland anai. Anăn yơh arăng pia anăn thâo mĭn. Msĕ si ênuk ñu pia Y Bham Êñuôl, ñu asăn asei mlei ñu kơ djuê ana ƀuôn sang drei. Snăn pia thâo mĭn. Mơ̆ ñu ôh asăn asei mlei pô mkăn. Sa čô mnuih mâo thâo mĭn ôh arăng pia. Anăn yơh, êjai mông mơ̆ng yun anai, êjai drei dôk êwa klei hdĭp anai. Drei sa ai răm wĭt mă bruă, đup myơr klei kơnuk kơna tơjuă ngă sat anak Đêga ala dăp ngư drei. Tui si drei ƀuh, tui si drei thâo, tui si drei ñu pia anăn drei dôk hdĭp ti lăn ala dăp ngư drei, drei ƀuh jih jang bruă kơnuk kơna ngă. Msĕ si drei ƀuh công an giao thông. Msĕ si drei ƀuh công an giao thông anai hĭn ñu nao mơ̆ng krah ƀuôn krah sang. Ñu êbat lăn hma mdê, djuh ia. Ƀuôn sang drei đĭ dêh nao mă bruă kơnuă. Ñu mă, ñu đŭ. Snăn kơ ƀuh klei anei mâo găl ôh. Si klei mâo găl. Giao thông ñu pia, ñu dôk tơ anôk quốc lộ. Prŏng dih. Tơdah ih ƀu chấp hành, ñu pia đảo đuôn, hră mơar ƀu djăp, ih nao ñu êgao, vượt ñu pia đèn đỏ, ih có quyền phạt. Anei lăn ƀuôn sang. Ih ƀuh mơ̆. Anăn drei ƀuh anăn ñu mtrŭn hdră klei phiăn ñu pia giao thông anei ñu mdjiê Đêga drei đuč. Tức là msĕ si ñu laĭ tơ̆n chống. Anăn msĕ si ñu pia anăn chống. Klei kơ chống bạo lực, mơ̆ dah chống tham nhũng, mơ̆ dah chống ñu pia anăn tội phạm. Ñu huĭ Đêga ala dăp ngư drei, mơ̆ng ƀuôn anei nao ƀuôn dih. Ñu mơ̆ laĭ ôh, ñu kăm khă, kơ dah mâo luật ôh, mơ̆ dih kăm khă ôh, kơ dah ñu mă dêh dâo. Ñu ngă snăn kơ Đêga ala dăp ngư drei huĭ. Ih ƀuh mơ̆. Ƀiădah čơnŏk ih nao hưn. Ih nao hưn kơ xã găp ñu, hưn kơ huyện găp ñu, hưn kơ tỉnh găp ñu. Anăn amĭ ama drei lač anăn. Prao prăp găp ñu, ih mông măp găp ñu, ala alăp găp ñu. Snăn knŏng ih, jam mnơ̆ng ta ñu ngă kơ brei diih čŭp rup, brei diih quay video, mđung hlăm Facebook ih. Leh čih hruê mlan ñu nao ngă kơ Đêga ala dăp ngư drei. Leh anăn, ih mơĭt nao kơ kơpul Central Highland anei. Leh phung diñu anăn mă bruă ñu pia leh thông tin anăn chính xác, kơ ñu srăng tuôm pô prŏng hĭn, ti dlông hĭn leh ñu mă bruă. Anei hĭn si ngă, drei ƀuh bà Phương Hằng, Bộ Ngoại giao anăn. Si ñu lač, ñu lač ƀuh yơh rup ih mđung. Ñu đàn áp tôn giáo và nhân quyền lŏm mnơ̆ng ta. Ƀiădah si ngă, drei mơ̆ dưi hŏ ñu, yua dah ti văn phòng Quốc hội, Hạ viện, Thượng viện, ƀu mâo Đêga drei ôh. Êlâo dih mâo, msĕ si Sơrkơk. Ƀiădah Sơrkơk mă bruă một thời gian đuč, lu pô kčŏk dră, lu pô duah klei mnêč, klei bi mdjiê, snăn yơh jing Sơrkơk thất bại. Sau khi thất bại Yuăn pia leh anăn arăng dưm êa drao gun gơ̆, leh tal djiê asei gơ̆ thŭn 2019. Snăn ƀuôn sang drei anei mâo leh pưk prŏng sang prŏng sang mă bruă kơ Đêga ala dăp ngư drei. Čiăng brei jih jang drei dŭk myơr mơĭt nao kơ klei knŭk kna tŭ juă ngă sat drei. Leh anăn hlei pô hlăm pô prŏng mă bruă prŏng hlăm adŭ sang anei. Ñu dưi mă bruă, ñu dưi tuôm arăng, ñu dưi hưn dah, ñu dưi bi jah, bi tăng kơ arăng. Snăn hlăm klei Yuăn ñu lač, arăng có chức có quyền, klei blŭ arăng sa boh mơh, ƀiădah arăng hluh thâo sa boh boh. Pơ klei blŭ drei anăn, drei knap mñai ƀun rin, amâo mâo chức mâo quyền ôh, klei blŭ drei hơbâo boh tŭ mơh, djŏ tŭ mơh. Jing ai mang tui si hdruôm hră ñu pia Khua pô mtô kdrêč 5 êlan 4. Tơdah ih ƀuh hlăm ƀuôn sang arăng tŭ juă ngă sat čăm pêng thê knua, leh klei pă ênô jing mơ̆ ñu mâo klei pă ênô ôh. Tơdah ih ƀuh khua anei jing mâo phua mkăn lŏ dlăng ba ñu anăn ƀu huĭ ôh. Snăn Đêga drei mđŭ mơ̆ ñu pia mơ̆n mpŭ wĕ kơ kơpul Central Highland anei. Ih đăm hmư̆ ôh, ih dlăng, ih kăp dlăng. Msĕ si pưk anei, ih dlăng hlăm Facebook, ñu pia wa Bli anăn, Rơmah Bli anăn. Ñu mđung nanao kơ klei pưk anei, sang anei, klei ñu kŏ mjing anei. Klei anăn sĭt, kơ mâo mâo luar ôh. Snăn ayŏng adei mông jih leh. Čiăng brei diih ñu pia kah pha hlăm klei blŭ anei, hlăm video anei, čiăng jih jang djuê ana drei thâo. Leh anăn ru mpŭ, ru.